We will continue the vocabulary of sport in this video. Fencing, 劍擊、劍擊、 boxing, 拳擊、拳擊、 martial art, 武術、武術、 kung fu, 功夫、功夫、 judo, 柔道、柔道、 karate, 空手道、空手道、 taekwondo, 跆拳道、跆拳道、 wrestling, 摔角、摔角、 shooting, 射擊、射擊、 archery, 射箭、射箭、 weightlifting, 舉重、舉重、 gymnastics, 體操、體操、 rings, 吊環、吊環、 vaulting horse, 跳馬、跳馬、 parallel bars, 雙槓、雙槓、 horizontal bar, 單槓、單槓、 pommel horse, 鞍馬、鞍馬、 asymmetrical bars, 高低槓、高低槓、 balance beam, 平衡木、平衡木、 climbing, 攀石、攀石、 hiking, 行山、行山、 horse racing, 賽馬、賽馬、 car racing, 賽車、賽車、 bicycle racing, 單車比賽、單車比賽、 swimming, 游水、游水、 游泳、游泳、 swimming pool, 游泳池、游泳池、 freestyle, 自由式、自由式、 breaststroke, 蛙式、蛙式、 butterfly, 蝶式、蝶式、 backstroke, 背泳、背泳、 snorkeling, 浮潛、浮潛、 scuba diving, 潛水、潛水、 diving, 跳水、跳水、 windsurfing, 滑浪風帆、滑浪風帆、 surfing, 滑浪、滑浪、 water skiing, 滑水、滑水、 skiing, 滑雪、滑雪、 snowboarding, 滑板滑雪、滑板滑雪、 ice skating, 溜冰、溜冰、 rowing, 蛙艇、蛙艇、 canoe, kayak, 獨木舟、獨木舟、 hang gliding, 滑翔機、滑翔機、 paragliding, 滑翔傘、滑翔傘、 parachuting, 降落傘、降落傘、 hot air balloon, 熱氣球、熱氣球、 pull up, 引體上升、引體上升、 push up, 掌上壓、掌上壓、 rope skipping, 跳繩、
跳繩、 yoga, 瑜伽、瑜伽、 weight training, 健身、健身、 fishing, 釣魚、釣魚。